Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Arnel, manipud probinsia ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, kayatko man met nga ibinglay ti pakasaritaak, ta bareng makaited iti adal kadagiti dumdumngeg." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Arnel ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Kumusta ngay ti panagadalyo nga agkabsat, annakko? Saankayo kadi met laeng a marigatan? Nangruna kenka, Zani. Asidegen ti panagturposmo. Medyo marigatanak ngarud, Tatang. Ngem kabaelak daytoy. Ammok ngamin no kasano ti panagsaksakripisiyoyo ken ni Nanang tapno mapagadaldakami laeng. Agyamanak, ta kasta ti kapanunotam, anakko. Para met la kadakayo no makalpaskayo. Naraniagto met laeng ti masakbayanyo no mapasamak dayta. Ngata, Tatang? Apay met a naibagam ti kasta, Alma? Awan, Tatang. Lipatenyon ti kasdiay a naibagak. Dikay madanagan. Ikarigatak ti makaturpos nga uray marigrigatanak iti kayat ni Nanang a kursok. Maymayat dayta a kursom, anakko. Nursing ti kursom. Dakdakkelto ti masueldom. Tapno addanto met a itedmo kadakami iti amam. Ania? Ay na, saan pay la dayta ti panunotentayo. Mangantayo ketdin. Ay, agtugawak man pay ditoy tambak, lakay. Nabambannogakon nga agsibsibog kadagiti mulata a nateng. Ala, aginanaka pay ngarud, baket. Naimbagto laengen no makaturpos nga agpadpada dagiti annakta. Makagin-awatanto met la ngatan. Bareng napintasto ti agbalin a masakbayanda. Ay na, wen a, lakay. Agsiksikkawilakto metten nga agmalmalem idiay balay. Saanakton nga umay ditoy talon. Sumangpetto aminen a kasapulanta. Itedto aminen dagiti annakta. Kasta manen ti ibagam. Kasla metten obligaem dagiti annakmo no kasta ti ibagbagam. Saanta pay met nga ammo no anianto ti agbalin a masakbayanda. Ken maysa, madi ti kasta, baket. Saandata nga obligasion dagiti annakta. No malagipdatanto, nasayaat la unay. Ania ket ta saanen? Obligasiondata. Data ngarud ti nagannakda. Rumbeng laeng a subadanda dagiti amin a panagsaksakripisioda para kadakuada. Nanang, innakon agiskuela. Iyegyon ti allowance ko. Oh, adtoy. In-inutem dayta. Gapu ta awan pay mabalin nga ilako kadagiti nateng a mulami ken ni tatangmo. Wen, Nanang. Talaga met a nainutak. Ala, an-anusam. Ta no makaturposka ket maaddaankanton iti napintas a panggedan, subadamto met dagiti rigrigatmi iti amayo a mangpapaadal kadakayo. Wen, Nanang. Saanen a rumbeng a sangkaibagayo ti kasta. Makauma. Ania a makauma? Ulit-ulitek nga ibagbaga. Iti kasta, saanmo a malipatan ti mangsubad kadakami. Ay, addata manen ditoy talon a mangas-asikaso kadagiti mulata, lakay. Nagrigatto met ti adda panagbiagtayo. Kasano, nagasawatanto met ngamin idi nga uray agad-adalta pay laeng. Isu a kastoy ti nagbalinan ti biagta ita. Naimbag ngarud, ta addatoy impatawid dagiti dadakkelko a daga, nga isu met ti suksukayenta. Narigrigat man koman no awan toy talon. Ala, saan a balin a. Adda met ketdi dagiti annakta a mangituloy kadagiti arapaapta a saanta a natun-oy. Hustoka, baket. Isu nga ikagumaanta a pagadalen dagiti annakta tapno saanda a maipada kadata. Wen a, tapno addanto pagsubadda kadagiti amin a rigrigatta tapno mapaadalta ida. Saan koma met a kasta ti panagsasaom, baket. Saan a nasayaat ti kasta nga ibagbagam. Apay a kasdiay ni Nanang, Tatang? Ania ti kayatmo a sawen, anak? Sangkaibagana ngamin a subadanminto dagiti amin a rigrigatyo. Para kadakami ken ni Manang CJ. Saan kadi a pagrebbenganyo dayta kas nagannak kadakami? Hustoka, anak. Isu ngarud nga ikarkarigatanmi nga isaksakad ti panagadalyo tapno nasaysayaatto met laeng ti masakbayanyo. Saan a kas kadakami ita. Narigat ti adda panagbiagmi. Gapu ta nagapurakami a nagpamilia. Napasnek man ti saritaanyo, Tatang. Alma, adingko. Nasayaat ta immayka, Manang. Umayka. Ibagata ken ni Tatang ti sakit ti nakemta. Saan met ketdi a nasakit ti nakemko. Ammok nga ibagbaga ni Nanang ti kasdiay tapno igaedta ti agadal. Diak ammo, Manang. Kasla saankayo pay la a nairuam iti kasdiay a panagsasao ti inayo. Bay-anyo lattan. Igaedyo ketdi ti agadal, ta para met la kadakayo no makaturposkayo nga agpadpada. Bayaw, saan a nasayaat ti kasdiay a panagsasao ni baketmo kadagiti annakyo. Ti panangibagbagana nga obligasionda ti mangsubad kadagiti amin a sakripisio ken rigrigatyo para kadakuada. A rumbeng la kano nga inton makalpasdan iti panagadalda ken maaddaanda iti natalged a trabaho, ket saanto metten nga agtrabaho, agsiksikkawilto latta kanon. Ania? Ay, kunak man no ditoy balay laeng ti pangibagbagaanna kadagita. Ay, saan, bayaw. Uray idiay ruar, ket kasta ti panagsasaona kadagiti kakaanakak. Ay, anian ni Nerissa aya? Amkek la ngamin nga amangan no madi ti agbalin nga epekto dayta kadakuada. Laglagipenyo a saandakayo nga obligasion. Ngem pagrebbenganyo nga ipaay ti napintas a masakbayan kadakuada. No insuroyo ida iti nasayaat a kababalin, saandanto a pulos a malipatan a dakayo ti nagannak kadakuada. Agsubaddanto latta nga uray saanyo nga ibagbaga. Hustoka, ipag. Ala, inka kasarita ti asawak, ta bareng sika ti denggenna. Ibagamon a dagus ti kunam nga ibagam. Dika nagpalpalikaw pay. Ni Alma, duan a lawas a saan a simsimrek iti pagadalanda. Ania? Ngem apay kano? Diak ammo. Tulongannakto a makisarita kenkuana. Saan a mabalin a maperdi ti panagadal ti anakta. Ay, unayen daydiay nga ubing. Saan a mabalin nga agsardeng. Masapul a makaturpos tapno maaddaanto iti natalged a panggedan. Kasanotanton ngay no saandata a suportaran inton agkapsuttan? Isardengmo ti kasta a panagsasaom, baket. Ta no saan, amangan no nakarkaro a saan a makaadal ti anakta. Ania? Madi ti kasta a panagsasaom kadakuada. Naimbag a ta mannakaawat ti inauna nga anakta. Kasanon no agpadada ken ni Alma a nakapsut ti pakinakemna? Lakay. Mapantanto idiay pagadalan da Alma. Kayatdata a makasarita ti adviser ti anakta. Naimbag nga orasmo, Ma'am Ivana. Naimbag nga orasmo, ma'am. Kasta met kadakayo, Mr. and Mrs. Acosta. Nasayaat ta duakayo nga immay ditoy pagadalan. Napateg ti kayatko nga ibaga kadakayo. Ania dayta, ma'am? Naibagam kadin ken ni Manang Nerissa ti maipapan iti anakyo a ni Alma? Wen, ma'am. Ngem apay ngata? Adda kadi nasao ti anakmi a makagapu no apay a dinan kayat ti sumrek? Wen nga agpayso, ma'am. Apay, adda ngata parikut ti anakmi? Wen, naibagana kaniak ti parikutna. Dumngegkayo. Ibagak kadakayo ti napagsaritaanmi ken ni Alma, sakbay a saan a simsimrek iti klasena. Ita ta nakasangpettan ditoy balay, baket. Agsaritata pay, sakbay a kasaritata ti anakta. Lakay. Saanka a kayat a sidiren. Gapu ta adda ditan. Ngem sapay la koma ta maatur pay ti panagrebelde ti anakta. Pakawanennak, lakay. Diak inggagara ti amin. Bunga la siguro daytoy ti nakaaru-arikattayo. Isu a naibagbagak ti kasdiay kadagiti annakta. Arumbeng a subadandanto dagiti amin a rigrigat ken sakripisiota para kadakuada. Ngem diak met kayat a madadael ti masakbayanda gapu kadata. Ala, husto daytan. Agkalmakan. Inta kasarita ti anakta. Masapul nga ituloyna ti panagadalna. Naimbag ta inlukatmo ti ridaw ti siledmo, Alma, anakko. Kunami no addan napasamak kenka. Nagmalmalem a dika rimrimmuar. Wen nga agpayso, anak. Mabalin kadi a sumrekkami ken ni nanangmo dita siledmo? Kayatdaka laeng a makasarita. Inton maminsanton, Tatang, Nanang. Nasakit ti ulo. Kayatko pay ti aginana. Mabalin kadi? Pakawanennak, anakko. Diak ammo a nasairko ti riknam. Nanang. Pangngaasim koma, anakko. Dika agpaabak iti kasta a riknam. Ipatpategnaka ni nanangmo. Saan a rumbeng a madadael ti panagadalmo. Para met la kenka no makalpaska, anakko. Husto ni tatangmo, anakko. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. Diak inggagara a pasaktan ti riknam. Naibagak laeng ti kasdiay gapu iti nakaro a rigat a mapaspasarantayo ita. Ngem diak kayat a dayta a banag ti pakadadaelan ti biagmo. Husto ni nanangmo, anak. Tulongam ta bagim, ket saanka nga agpulkok. Ibagam amin dagiti banag a pakarikutam. Lakay, saan pay la nga agsasao ti anakta. Madanaganak. Dinan sa metten maileppas ti panagadalna. Basolko no mapasamak ti kasta iti anakta. Dita sardengan a kasarita ti anakta, baket. Masapul a labananna ti kasdiay a riknana. Ania ti mapaspasamak iti kabsatko, Nanang, Tatang? Nadamagko a saan gayam a sumsumrek iti pagadalanda. Apay, ania ti parikut? Basolko ti amin, anakko. Nagrebelde ti kabsatmo gapu iti panagsasaok. Ania? Ti kadi kanayonyo nga ibaga kadakami a masapul a subadanmi dagiti rigrigat ken sakripisioyo para kadakami? Inton makalpaskami ket maaddaankami a dua iti natalged a trabaho? Wen, anakko. Madi ti epekto dayta ken ni Alma. Ay, ammoyo, Nanang, Tatang, madi met laeng ti riknak no dadduma no ibagbagayo ti kasdiay kadakami. Pakawanennak met, anakko. Ammok a nasairko met ti riknam. Kasla ngamin awan bukodmi a panunot gapu iti kasdiay a panagsasaoyo, Nanang. Ammomin dayta nga agkabsat, nga uray saanyon nga ibaga pay. Pakawanenyon ti inayo, anakko. Naamirisnan ti biddutna. Husto ni tatangmo, anakko. Agbalbaliwakon. Basta saan koma a madadael ti biagyo nga agkabsat. Diak la ketdi mapakawan ti bagik no mapasamak ti kasta. Nasayaat ta immayka ditoy balay, Ma'am Ivana. Kasaritam man ni Alma. Bareng kayatna met laeng ti sumrek idiay pagadalan. Talaga a dayta ti rentak. Sayang ti sirib ni Alma no saan nga agadal. Basolko, ma'am. No apay met ngamin a kasdiay ti panagsasaom kadakuada. Madi ti kasdiay a panirigan. Nakaamirisakon. Aklonek a biddutko daydiay. Ala, dimon pabasolan ti bagim. Pagtitinnulongantayo ketdi a kasarita ti anakyo. Saan a rumbeng nga agpaidagel iti kasdiay a riknana. Wen, ma'am. Ket sapay la koma ta makapanunot met laeng ni Alma. Ket labananna ti kasdiay a riknana. Kablaawanka, Alma, anakko. Kamaudiananna, nakaturposka met laengen. Maysakan a maestra. Agyamanak unay kadakayo, Nanang, Tatang. Agyamanak kadagiti adu a sakripisioyo. Nakaragragsakak. Natun-oyko met laeng ti arapaapko nga agbalin a maestra. Diyo impilit nga agbalinak a nurse. Wen, anakko. Ay na, napagturposdakayo met laengen a dua iti kabsatmo, anakko. Ay na, urayak la makalua iti kinaragsakko. Ay na, husto daytan. Umaykayo, intayon agpicture idiay. Kalpasanna, mapantayo iti restaurant. Selebrarantayo ti panagturpos ti kabsatko. Sige ngarud. Ala, intayon. Huston dayta a sinnangit dita. Nakaturpos met laeng dagiti annakmi, Mr. Lonely. Ita, naaddaanda met iti napintas ken natalged a panggedan. Uray addan bukodda a pamilia, saandakami latta a malipatan nga ikkan iti abasto nga uray saankamin a mangibagbaga. Namimpinsan metten a binaliwan ti asawak ti sigud nga ugalina. Kastan ket agyamanak. Toy pagayammo, Arnel. Arnel, pagayamko, agyamankami iti panangibinglaymo iti daytoy a pakasaritaam. Daytoy a pakasaritaam ket agserbi koma a pagadalan dagiti nagannak ken annak. Saanen a masapul nga ibagam ti rumbeng nga aramidenda inton makaturposdan. Basta naisuroda iti nasayaat a kababalin, ammoda metten ti rumbeng nga aramidenda. Saan nga obligasion dagiti annak ti mangsubad kadagiti sakripisio ken rigrigat dagiti dadakkelda, ngem ammoda a pagrebbenganda kas anak dayta, basta kabaelanda la ketdi. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Arnel. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti madireksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.